panegnek kon kinapudnot ken ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. I love you di mensahe para ken ka sa dinumanti ayan mo malaglagip ka na'y panegnek kon kinapudnot ken ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak di mas paalam ti iliw ko kumusta nga tan ni ay ayate kun kunaday to'y puso umanay laengin kaaken ladawan mo nga iso ang ipapasa to'y iliw ko. Mensahe para ken ka sa dindumanti ayan mo malaglagip ka na'y panegnek kon kinapudnot ken ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak di mas paalan ti iliw ko kumusta nga tan ni ay ayate kun kunaday to'y puso umanay laengin kaaken ladawan mo nga iso pangipapasa to'y iliw ko. Iti panagmaymaysak di mas paalan ti iliw ko kumusta nga tan ni ay ayate kun kunaday to'y puso umanay laengin kaaken ladawan mo nga iso pangipapasa to'y iliw ko nga iso pangipapasa to'y iliw ko. To'y pusok ket na ikala nagiptur kinlet ka kasla dyan palasatan panubok ananaway ngayon ka insangman nu'y di tilubong ko
day dati ka rin biyag ko pusok ng namnama ke inuturay ka aldaw ang naglabas kanayon ka asiksik gaan tawag mo kensura awan man din ng mauran tinunggal darik man no inak at may maysa awak ti barik na no dilak sa empty kaungga lipaten kan kuna empty ka ba eran day ti puso daagin ganita ay ayaten kalata tawen nga naglabas diyan anak kalipan apay nga minatig ka palipatan tinoran-noran sika tiyak dato'y kaunggang lupay tuwid tugumin sukat mo di sa balik sakit ni ayan-ayat intaman inwaksi di ka malipatan aniyan nga nagsakit idi mapanekneka nga adan sa balik diin ka insukan sa emket panusa diin ka insubat na puno nga ayan pusok lae tinasugan akes kinsenaan iptura alak abet ti panusa apay nga minatig ka palipatan tinoran-noran sika tiyan dato'y kaunggang lupay tuwid tugumin sukat mo di sa balik sakit ni ayan-ayat intapat inwaksi di ka malipatan apay nga minatig ka malipatan tinoran-noran sika tiyak dato'y kaunggang lupay tuwid tugumin sukat na di sa balik Basol ko kadis kam detoy nalipaten ka kaunggan to'y puso basol ko kadis duwewang sikan dito'y padunod ko jakon madaeran naipuri sa sae let ang barukong ko amang lemes manggudas tuy biyak ko awanen day di ayan anang balot na
nakelkan nga ayan. Apay nga na, dagiti chismosa, no nagtitipon da. Amin nga aglabas, iti newsfeed da, isut na bigla. Amin nga karuba, ket madilaw da, isut pagragyan agaapa. Dati sa utmaysa, ipadaranda, no di makisayan, ket naynayunan dagitay, salit nga chismosa, agaramid istorya, iwaras-waras da, di nga makatala, dagiti iyong iwat da, gabot da kes na apal dati dagduma, ay nakakatkat na malain, perperjenda kagayem da. At nang tumetlan, iti aldaw, dumdem ti karma, dagiti inaramid mo, ti param at tao, ketlak amin ko. Dimkad mo, dagiti kagayam mo, adut sa uraliklikod mo. Kat nakasangod, ay nagsaya at da, ngem nabot puro pangiwat da, salit nga chismosa, agaramid istorya, iwaras-waras da, di nga makatala, dagiti iyong iwat da, gapot da kes nga apal dati dagduma, ay nakakatkatawan laeng, at pinerjan na nga agkakadnoa. Awan krenot ngiwat da, salit nga chismosa, agaramid istorya, iwaras-waras da, di nga makatala, dagiti iyong iwat da, gapot na kes nga apal dati dagduma, ay nakakatkatawan laeng, at pinerjan na nga agkakadnoa. Ay nakakatkatawan laeng, at pinerjan na nga agkakadnoa. Sakit parang kaniya, asikat makikita, kadawang di ay ayatem, lalagi sukat ang kaniya, panagkip-kibin nyo adwa, madududog da ito'y rikna, sasainek ang puso, jaklat na ni kaskaso, nasay saya at lakuman, nga di ka na am-am mo, tsakuman masagsaktan ka aramid mo. Palubusan na kadi nga umadayo, tapnon mapanunot mo, adua bas
ayaten nga nangisukat ang kaniya panagkip-kibin nyo adwa madududog daytoy rikna agsasainek ang puso jaklat na ni kaskaso nasaysaya at lakuman nga di ka na am-amo jakuman masaksaktan ta inaramid mo palubusan ng kadi nga umadayon tapnon mapanunot mo adu ang basol mo jakmari nanti pamatek mo nagbalbaliw ka limamiis ka sapay tamaawatan na palumusan na awan awanen ni ayan palubusan ng kadi nga umadayon tapnon mapanunot mo adu ang basol mo jakmari na di pamatek mo nagbalbaliw ka limamiis ka sapay tamaawatan na palumusan na awan awanen ni palubusan na kadi nga umadayon tapnon mapanunot mo adu ang basol mo jakmari na di pamatek mo nagbalbaliw ka limamiis ka sapay tamaawatan na din palumusan na awan awanen ni ayan Ituwen ang naglabas kanito anak mon ragsa kasman nawan dawe ama magsina kadada ay di may sanga aldaw hingkanay dali iti sakit di napanam ni patay ayat mo lang adi umadayo Ngamalian ngapit ni gasan kapilit na iniyatayon na ka aniya pa'y serbi tibiyan nuawan kan dito'y den na
kalman Dagat sibay ko Napnuan lagip ken karayo Itantawan ka din na Kay liukod barat arakop mo Sa dinuman ti ayan mo Di agkupas patay kupin ka din na Aniya pa'y serbi tibiya Nuawan kan dito'y din na
pusok ket na ikalang nagitur keletaan kas najak malasatan panubok anarway kain ka insang bay no idi tilubong ko ket nagsaga baken limdo naililiwag ko di pa nang irurumen mo diin baglay ko panagtuok ketlas lang kadagsen iti krus ngemitiin na panakaidaros di magderang asiano na ikalang nagitur keletaan kas najak malasatan panubok anarway ngain ka insang bay no idi tulubong ko nagsaga baken linggo kasi ni Diyos Apo ket naililiwag ko di pa nang irurumen mo diin baglay ko panagtuok ketlas lang kadagsen iti krus ngemitiin na panakaidaros di magderang asianos dapat check atong tengto lalaki amang ilala ayat ngain kain wawa itaatan ang alangon pusok anailumlum kalasag ko tiyag nanayon sa idiliday hanapasarap ragsak isin mukat ngawan iti pumadpan diin baglay ko panagtuok ketlas lang kadagsen iti krus ngemitiin na panakaidaros di magderang asianos dapat check atong tengto lalaki amang ilala ayat ngain kain wawa itaatan ang alangon pusok anailumlum kalasag ko tiyag nanayon sa idiliday hanapasarap ragsak isin mukat ngawan iti pumadpan
malagi kay diin ta panagmaymaysa. Sirop na slag abulan lugar nagimnasan. Sadyay na inyaplagtan itiinta pagigdaan. Sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan. Itak mariknan barang day taayan. Ikaman nagkitaki pamraya aglain luken ka. Ay ayaten ka iti agnanayon. Jak tumauma kariken sa patak at dantuken ka. No sikat umununa para kanyak jak tumarambid day taken ka. Di mo kad malagi day diinta panagmaymaysa. Sirop na slag abulan lugar nagimnasan. Sadyay na inyaplagtan itiinta pagigdaan. Sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan. Ay ayaten ka iti agnanayon. Jak tumauma kariken sa patak hadan
tinalikudan, martir ang puso ng ikalang. Anya pa'y ti Ser Rubina, nasamit nga langin ta. Hawan ang mo ay nagkabasulakin ka. Di ka din na awan nagpasulak, inaramit ko met amin ang pangragsakan. Di man yat insubat mo, sinagtamla ang tuy puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karin kanya inka tinalikudan, martir ang puso ng ikalang. Anya pa'y ti Ser Rubina, nasamit nga langin ta. Hawan amok ang nagkabasulakin ka. Di danden na
sa puso tinasugat. Taawanan ni ayat nagpanagang adagsang gasa. Nagkarika iti kanyak asisyakla ti patpat kem. Ngim naglabas ti panawen, nagbaliw kamet den, ita saranay kuni sa naulpit kami ako, tinrarem mo daytoy puso. Linaksit nakit awan, mabalin ko. Agip turak no iso, diragsak mo. Daytoy ngay naramit mo, lak amem tumet ubiak ko. Apay kastoy ni ayat inpaidam nakaman kanya. Ngem awan maaramidak kastalaeng nigasat liday ti inak naragpat. Naulpit kabiyak ko, tinrarem mo daytoy puso. Linaksid nakit awan, mabalin ko. Agip turak no iso, diragsak mo. Daytoy ngay naramit mo, lak amem tumet ubiak ko.
rikna ta adwa kinalibnos mo mabuybuya nga isip ng kayaw to'y rikna. Jak ini ba agpadpadata sikalat adna to'y parparmata hindi aldaw nga agkuy-kuyog ta jak pulos maawatan to'y rikna. Ading ay ayaten ka Manong kastak metken ka tungpalya paten-patek ta jak tupulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta. Ading ay ayaten ka Manong kastak metken ka tungpalbiyak paten-patek ta jak tupulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta. Jak ini ba agpadpadata sikalat adda to'y parparmata di aldaw nga agkuy-kuyog ta jak pulos maawatan to'y rikna. Ading ay ayaten ka Manong kastak metken ka tungpalbiyak paten-patek ta jak tupulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta. Ading ay ayaten ka Manong kastak metken ka tungpalbiyak paten-patek ta jak tupulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta. Ading ay ayaten ka Manong kastak metken ka tungpalbiyak paten-patek ta jak tupulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta. Jak tupulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun pisang wenta. Umay ayaten ka namnamait dayta pagpinatek ka. Di mo kad malagi kay diin ta panagmay-maysa sirop na slag abulan lugar nagimnasan sadyay na inyaplagtan itiinta paghigdaan sadyay anay
matangan, pakabuklan apagpatpatayan, itak amariknan, barang day taayat, ikaman nagkitaki, pamraya aglailukin ka. Ay ayaten ka, iti ang nanayon, jak tumauma, kariken sa batak, at dantuken ka, no sikat umununa, para kanyak jak tumaramid, day taken ka. Di mo kad malagi, day diinta panagmay maysa, sirok nas nag-abulan, lugar nagimnasan, sadyay nga inyaklagdan, itiinta pagidaan, sadyay anay matangan, pakabuklan apagpatpatayan. Ay ayaten ka, iti ang nanayon, jak tumauma, kariken sa batak, hadan tuken ka, no sikat umununa, para kanyak jak tumaramid, day taken ka, para kanyak jak tumaramid, day taken ka. Di nagsinaan lagi, di naglabas, kalman alubong pa, napnuan ragsa, kung nagnudi, agpatingga, ngem nakandayang palagin, kukuna, nagita ikikita, lunagin na tirik na,
saan nga itati panawen biyag ko nga intag ragsaken di ka gumura takasta iti biyag laeng di ka matektekan sumangbay tumet ni ragsaken